Kit Stage 1 M240 2024. Toolbox by Kenner. Escape completo, FI Exhaust. Y filtro de aire de alto flujo. Ahora vamos a ver el resultado. Y lo más importante de este kit es que no pierdes la garantía en la marca. Con esto logramos 440 HP y 600 Nm aproximados. Así que ya sabes, si quieres cotizar con nosotros, no dudes en contactarnos por nuestras redes sociales.